Geen onbekende. Voor de zoveelste keer weer het Hudson John toernooi. Maar Hudson John, dat bent u. Ja, helemaal. Het is begonnen in 1988 en tot nu toe. Dit is de eerste keer dat we hadden nu, we hebben nu een afgelasting. Want dat weer speelt is een grote, hoe heet dat, nekbreker. En ik ga bij deze de microfoon overdragen aan Oswaldo Dulzaides. Ok, dankjewel Raymond. Hudson John, for di Aruba. Mi ta corda awor nos ta papia over di baseball di antes. Heineken, Heineken. Campeonato Antillano. Señor Hudson John a pertenece na equipo di Heineken por no? Si, nos ta di 58 bij, nos ta bij Curaçao, Heineken bij Curaçao, hunga ku Amstel, Blue Hawks, tur bij de tempo na ya Sam Jacobs ta hunga pa Heinekens. Ami ta primera base, mi ta catcher, bon. E campeonato tabata un campeonato fuerte pasobra e baseball mester crece na Aruba. José Ventura, buenas tardes, ¿cómo te va? Bien, bien, bien contento de estar aquí en Holanda. Ajá. Para mí es una sorpresa de verte aquí. ¿Cuándo llegaste? Bueno, acabo de llegar, vengo del aeropuerto ahora. ¿Vienes del aeropuerto? Sí. Entonces estarás cansado. Sí, pero quiero estar con el equipo hoy en el juego de hoy. Ki rol nos antiyanonan por hunga pa e nivel di Little League por bira na nivel di Kòrsou? Manera abo ta un antiyano akinan, bo konosé diferente organisashon antiyano aki, di antiyano arubano aki na Hulanda? Organisashonnan riba nivel total, no? Landelijk, no solamente deportivo. No, esei sí no. Esei mi ta, mi, mi, mi no konosé niun te ainda. Un ta bai hasi 25 aña, tampoko bo sa? No, sorry, esei sí mi a kai kortiku. Bo ta okan. Pues un djis aki nos lo haña apertura ofisial di e torneo dediká na señor Hudson aki na stadion di Sparta Feyenoord. Aktualmente inmortalisando ekipo di Sparta Feyenoord hunto ku e demas personalidatnan, manera mi a menshoná e kuerpo di umpire, tambe minister señor Abath, plenipotenciario di Aruba. Riba montíkulo señor Abath e ta check su catcher. E ta kla, e lansamentu, strike kanta! Tremendo lansamentu, tremendo sake, awor aki ta bai na e akto di e bala, kaminda señor Abath lo risibi e bala tambe. Mi ta supone ku tur hungadornan di Sparta Feyenoord lo firma e bala. Bueno pues tur kos ta kasi kla. Ki bo por bisa nos di Sparta Feyenoord? Kon e ta prepará pa e kampeonato ku próksimamente lo kuminsá? Bon, ok, nos ta bezig ku e preparashonnan ainda, e weer no a duna hopi. Mi ta spera ku nos lo bai hiba un bon kampeonato, meskos ku aña pasá tambe nos a nos a hiba un bon kampeonato. Ban spera ku aña aki nos lo hiba mihó, ku e tiki mas tantu punto ku nos por bai play-off. I ke ta bai nos ta sigui akinan ku e fiesta di deporte, e fiesta ku www Nos TV a kuminsá awe, naturalmente pa duna realse, pa duna honor, pasobra haser deporte es haser patria. Hasi deporte ta hasi patria. Un sorpresa pa mi, agradabel, ora ku mi a yega e parke aki di a topa ku Lisette. Por sierto, pa esnan ku no sa, Lisette tin un rèkòrt. Mi no sa si den Guinness Book e por bai si òf no. E promé bat girl di beisbòl antiyano. Bo sa ku nos tin akinan Hulanda diferente organisashonnan antiyano? Sí. Bo konosé nan algun? No. Bon konosé niun? Bon di Okan? No. Nunka. I nos ta bek for di stadion di Sparta Feyenoord ku ekipo kompleto akinan di Nos TV, www.nostv.com. Bo amigo i servidor Osvaldo Dulzaides, nos direktor i kamarógrafo Tico Vos i tambe Raymond Labat. Den e dugout un djis aki e ta bai parler francés. With the equipe francés c'est venu. Ai. Comenzá. E bateador number 28, un batazo largo pa center. Center field ta corre bai den direccion di right field. E right field e center fielder. E balon ta cai bai den profundo. Di primera pa segunda e corredor y e ta yega segunda. E bateador di Francia, La Maestra. Y aki nan mustrando cu no solamente e ta picha bon, sino e ta bati bon tambe. O sea pues doblete pa la maestra. A pesar cu na nos parecer tabata un bala cogibel. Tabata un bala cogibel. Mas tanto pa center field cu e right fielder di equipo di Sparta. Pero ya, e bala pica entre nan dos. Y un bia mas, awacero a cuminsa spat aki na stadion di Sparta Feyenoord. E bateador di turno ta e number 26, Tim Stewart. Comunicando e pitcher Tim, comunicando, chequeando na segunda y na primera. Lanzamento, bola. Y awacero a cuminsa cay bastante fuerte atrobe. Y naturalmente ta ora pa nos hala un tiki, busca un tiki di e dak. E lanzamento, strike, unido le conteo un bola, un strike. Corredor na segunda y primera base, e batidor ta Vance Ferreira, e catcher. Comunicando Tim Radenberg. Chequeando e corredor di segunda base, La Maestra. E lanzamento, un batazo fuerte. E bala aki ta pica di hit. E ta bin back den cuadro. Y equipo di Francia, tres hit consecutivo. Y un bia mas, naturalmente, La Mastro a keda para na tercera base. Siendo cu, na mi humilde opinion, Francia ya mester ta tin su prome careda. Pero, awor aki base yen y equipo frances amenazando fuertemente y ta bin tuma turno. E number 32, Sebastian Boyey. Sebastian Boyey. Sebastian Boyey. Base yen pa equipo di Sevigny. No tin out. E lanzamento di Tim, bola alto. Un bola y cero strike. A través di www.nostv.com, treciendo pa bo positivismo, deporte, e lanzamento, bola. Euh, français, portugais, mais avec l'équipe de Savigny ici à Rotterdam, vous êtes le catcher de, de l'équipe. Qui, qui va gagner aujourd'hui? Bah, c'est deux, c'est un match euh, assez serré avec euh, deux bons lanceurs. Je sais que mon lanceur est assez en forme et euh, on va essayer de tout faire pour, pour remporter la victoire naturellement. avec voilà, une équipe de Savigny très détendue. C'est les copains, hein? C'est les copains et c'est comme ça qu'on gagne. C'est une équipe, une équipe d'amis et c'est pour gagner justement. C'est bien. Et je pense que Savigny va gagner effectivement, si le tonnerre veut bien s'arrêter. Bueno pues, y no ketu bai nos ta aki na Sparta Feyenoord y bo sa ki ta dushi cu awe nos tin un hopi cultura hunto. Anto nos tin un fiestin di di idioma. Nos tin portugues, nos tin frances, nos tin hulandes, nos tin papiamento y nos tin awor aki spañó. Y nos tin hunto aki nos akinan Scott Martinez que es descendiente cubano. Correcto Martínez, buenas Sí, tardes, ¿cómo le va? Buenas tardes, todo bien, estamos aquí jugando en un bonito terreno. Bueno, el tiempo no, no nos hace mucha gracia, pero bueno, hay que jugar así y bueno, aquí estamos. Caminda otro t'ey, nos t'ey, den un forma positivo. Treciendo pa bo cosnan dushi, cosnan bon. Di nos hendenan local aki na Hulanda y tambe hunto cu e hulandes europeo. Rolling, e pitcher tine pa primera, pa pa home, perdon, out, pa primera, double play di pitcher pa home pa primera base. Conteo di cero bola y dos strike. Presentando Tim, serie dos. E lanzamento, un batazo di fly. E left fielder, e shortstop, e left fielder aguanta. Y tremendo cero di e pitcher di equipo holandes Tim Radenberg. Tin un cos masha masha esencial den deporte. Al que no hace, le hacen. Hulanda lo bin reacciona awor aki. Francia laga dos corredor na base, pero nan no hinca careda siendo cu awor aki nan por ta gana sikiera un pa nada. Pero esaki ta beisbol. Despues di tres inning y mei, Sparta cero, Francia cero. A traves di www.nostv.com. Mi ke kanta mi pais di su solo ku ta bria, di su bientu ku awa blou ku ta rondon'é tur dia. Mi ke kanta mi pais.